Komið sæl, Agnar Freyr Helgarsson heiti ég og er dósent í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands. Í þessu myndbandi þá ætla ég aðeins að fara með ykkur yfir grunnámið í stjórnmálafræði og af hverju það getur verið spennandi valkorstur fyrir ykkur. Ég ætla að fjalla svona nokkra þætti. Í fyrsta lagi ætla ég að tala eins um hvað stjórnmálafræði er því að það er ekki eitthvað sem að allir vita. E, talað um um hvað námið snýst, e, við hvað stjórnmálafræðingar vinna og sín í lokin alltaf í aðeins að fjalla um félagslífið okkar og, og hvað þið getur fengið fyrir ekkari upplýsingar. Hvað er stjórnmálafræði? E, Einn besta legin til að átta sig á því um hvað fræðigrinnar fjalla er að velta fyrir sér og skoða hvaða spurningar þær spyrja, hvert er, er viðfánsefnið. Og stjórnmálafræðin er, er þannig grein að hún fjallar bæðum hérna, mjög fjölbreytta spurningar en fjallar líkum mjög stóra spurningar. Á meðal viðfónsregna okkar í stjórnmálafræðin er til dæmis hvers vegna gengur ríkjum heimsins hægt að breyðast við loftlagsbreytingum, hvernig byggjum við samfélag velsveldar, jafræðis og frelsis, því þið líðræðir önumverð að almenningu ráði einhverju, hvað stuðlar að varanlegum fríði eftir stríðsáttök. Stóra spurningar, auðvitað, hérna, stóra spurningar sem margar fræðigrannar fjallu um en eru allt eitthvað sem að við kemur ríkisvaldi og, og beitingu þess. Í grunninn þá er stjórnmálafræði fræðigrann sem fjallar um ríkisvaldið stjórn, ríkja, ofinbera ákranatöku, alþjóðasamskipti, sams, samskipti ríkja og alþjóða vettvangi samfélagsbreytingar, stjórnmála heguður einstaklinga og fleira. Stjórnmálafræði, til þess, að, til þess að ganga vel í stjórnmálafræði, til þess að skilja stjórn, stjórn, stjórnmálafræði, þá krefst það yfirgrypsmikiðlar þekkingar á stjórnmálum, á samfélagi, á gangverki hins ofinbæra, hvernig hlutinir ganga fyrir sig hjá henni ofinbæra og síðan auðvitað samskiptum ríki á allþjóða vettangi. Ef maður ætlar að kjarna um hvað stjórnmálafræði þjallar þá mætti segja að stjórnmálafræði snúist um hver ráða, hver fær hvað, hvernig og hvers vegna. Við uppbyggingu námsinsjáð okkur þá höfum við í raun og veru kannski sex grunnstóðir sem við leggjum áherslu á. E, í fyrsta lægi þá taka nefnundur e, námskeið e, sem snúað íslenskum stjórnmálum og samfélagi. Við fjöllum um íslenska stjórnkerfið, stjórnmálasögu og fleira sem við kemur stjórnmálumumferfinu á Íslandi. E, en við fjöllum líka um stjórnmál annara landa í samanburðar stjórnmálum. Við fjöllum um hvernig stjórnkerfi á ólegra ríkja eru, eru meðsjöfn og hvernig Ísland er í raun og veru kannski öðruvísi heldur en önnur lönd, en líka hvað er sameinlegt á milli landa. Nefndu taka námskeið í alþjóðasamskiptum og líka námskeið sem fjallar um Evrópusamrunnan, áhrif Evrópusambatsins, til dæmis á Ísland. Nefndu taka námskeið í ofinberið stjórnsíslu og ofinberið stefnumótun, hvernig setju við, hvað er ofinberið stefna, Uh, hvaða ferli uh, fælst í ofnbegri stefnumótun uh, uh, og, og fleira í þeimtur. Uh, uh, rauðu þráður í gegnum í raun og veru alla þessa fjóra þætti eru annarsvegar stjórnmálakenningar og hins vegar aðferðafræði. Stjórnmálakenningar það snúa þá því raun og veru afhverju hlutinir hérna uh, hvað skýrir þessa þætti uh, og líka Uh, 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 hverjir eru þessar svona grundvallar hugmyndir sem við höfum um samfélagið og stjórn þess uh, og aðfyrrafræði sem snýr þá í raun og vera því hvernig við vitum það sem við vitum hvernig rannsökum við stjórnmál, hvernig rannsökum við samfélagið uh, og fyrirverandi nefndur okkar þegar þeir eru spurður um, um námið og gaxið með þess þá eru mjög margir sem benda á það að þú þjálfun sem þeir hafi fengið í aðfyrrafræði í náminu sé virkilega verðmætt þegar að, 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 að hafi verið einstum virkilega verðmætt hefur komið á, á vinnumarkaðin. Til viðbótar við þessar grunnstóðir þá að, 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 að snýst námið auðvitaðum meira. Það hvað annað námið inni heldur veldur á þýröðnöru hvort að nefnundur taki að stjórnmálafræði eina og sér, sem sagt þryggjar á nám til 180 eininga eða að taki stjórnmálafræði sem aðalgrein með aukagrein. Þá er stjórnmálafræðin í raun og veru 2 ár og síðan er aukagrein tekinn í 1 ár. Þessi setni leið, hún getur verið spennandi fyrir þá sem að, eða þau sem að hafa kannski áhuga á tveim viðfóðsefnum, hafa áhuga á að búa til einstakar hérna, samsetningu af námi, nefndu geta til dæmis tekið stjórnmálafræði með hagfræði, með lögfræði, með sakfræði, með kynverðskum fræðum eða austur-asískum fræðum. Það eru virkilega margir möguleika sem eru þarna í bóði og einhverju leiti geta nefndur þá kannski sérsniðið gráðu fyrir sig með þessum mætti. Fyrir nefndur sem að taka þryggjáranami hjá okkur, þá býðst þeim að taka fjölmörg valnámskeið. Við erum með mörg spennandi námskeið sem að nefndur geta tekið Síðastliðin tvö ár hafa til að vinda verið valnámskið sem snúa hriðjúverkum, málefnum fólks á flókta, falsfrettum, samsæriskenningum, bandarískum stjórnmólum og fleira. Þannig að það er ýmislegt sem að, og ýmislegt sem að velja og, og freka fjölbreytt líka. Nefnundur sem að taka þryggjörðanámið í stjórnmólfræði geta líka farið í skiptinám Erlendis Markir okkar neymöndar fara þá í hálft ár erlendis og taka þar námskeið sem er að fulli metrin í námið hjá okkur. Og síðan má bæta við að, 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 hverju, að hverju ári fara neymöndur í námsferð. Anna hvert ári er farið til Brussel þar sem að stopna nýr Europasambandsinsir og skoða þar. Og hitt hvert árið er farið til bandaríkjana þar sem bandarískar bandarinsk stjórnmála eru skoðuð og, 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 og stopnarnir saminuð þjóðan öll dæmis. Bæði er þetta mjög fróðlegt og, og mikilvæg viðbót við námslega viðnámi hjá okkur, en ekki síður er þetta verðmætt fyrir, fyrir hérna, tengslamyndun og milli neymöndun okkar sem skiptir auðvitað miklu móli. Hvað vinna stjórnmálafræðinga við? Hvað stendur eftir? Stjórnmálafræðin er öðruvísi en margar aðrar greinar eins og til dæmis kannski lokkfræði eða verkfræði. Í lokkfræðu og verkfræði, svo dæmis ég hef nefnd, það eru frekar skipt í um raun og veru hvað nefndur gera að námi loknu. Stjórnmálafræði hins vegar er mjög, mjög fjölbrett. Það er mjög fjölbrett viðfanserfni sem að nefndur okkar geta og taka, hendur, taka sér fyrir hendur að námi loknu. Svo færitinni sem að nefndur öðlaðsja okkur er í aðlisínu þverrfaglig. Þetta er yfirfæranlega þekking sem að gagnast á, á, á ólíkum starfsviðum. Þau atriði sem að við leggjum mest ásla á eru þá til dæmis eins og ég hef komið inn á fjöldþætt þekking á samfélagi, stjórnmálum, ofinberi stjórnsýslu og stefnumótun sem gagnast við það. Uh, og síðan er það svona nokkur almenn, uh, almenn færiðni sem, að, uh, sem við teljum mjög mikilvæga. Uh, Nefnundunum okkar fá mikla þjálfun í að afla sér áræðanlega upplýsinga, þeir fá þjálfun í, í að vinna með gögn og tólka gögn sem að skiptir sífelt meira máli í, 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 á vinnumarkaði uh, 2001. aldarannar. Uh, Við lækjum mikla áherslu á gaggrina hugsun að nefnundur geti fjallað um hugmyndir, raukrætt hugmyndir, sett fram sínar eigin hugmyndir og raukstutt og síðan í gegnum gangandi í námönu er að nefnundur er að vinna mikið með texta og rítun. Það sé að þjálfværun á veru hæfni sína í að koma hugsunumir á, á blaðin með skipluðum hætti og skila því af sér. En hvert leiðir þetta nemyndunum okkar? E, e, í könnunum á, á meðal útskrifaðara nemynda þá kemur í ljósa að það eru svona ákveðnir starfsvettvangar sem að e, nemyndunur okkar leita frekar í. E, og það eru kannski svona fimm matrið sem ég myndi vilja draga fram þar. E, Neymyndur okkar e, fara gjarnan í, í mér sérfræði störf hjá húnum ofinbera e, og enga fyrirtækjum. Það er þá verkefni sem snúa til dæmis að verkefnastjórnun en líka ráðgjöf og stefnum út um hvers konar. Fjölmarkir nefndur okkar fara líka í fjölmiðlun eða einhvers konar upplýsingavinslu eða miðlun til dæmis í almanatengsl og síðan eru alltaf einhverjir sem fara í einhvers konar alþjóðasamskipti fara annarkort að starfa hjá auðryggistjónastunni eða allþjóðarstofnunum. Og stjórnmálafræðin er þannig, er unum, það, svo færðin sem nefndur öðlast í náminu er þannig að, að hún getur undirbyggt starfa í öllum þessum uh, geinum. Uh, Gerum við grein fyrir því að nefndur fara ekki einungis, vel ekki einungis nám út frá því Hver, hver, hvert það skilar þeim á vinnumarkaðin. Það skiptir miklu máli, sérstaklega núna á, á þessum tímum, að, að það sé skemmtilegt í, í háskólanarmi og að nefnendur upplifir sér sem hluti af einhverju starri held. Það er nú ekki eitthvað sem við kennarar sjáum um en, en, en er þá á færi nefnendurna sjálfra. Og pólítíka sem er félagsstjórnmálafræði nefna við, við háskólan er eitt að virkast í, í, í innan skólans. Uh, og það hefst í raun og veru allt frá nýnumadögum uh, þegar þið hefði einn ámi í skólanum og er síðan, í, það eru ím, síðan ímsýr viðbúrið sem eru uh, jæmt og þétti verið árið, uh, vísindarferðir, dagur, stjórnmálafræðinema, stjórnhagdagurinn, uh, ársóttíð og, og, og fleira skemmtilegt. Uh, Pólítika gefur líka át íslensku leiðina sem er tímaritt stjórnmálafræðinema sem er tvímanulegust eitthvað sem, að, sem, að sem hafa, þau sem hafa áhuga á, á, á hérna, fjölmjölum, bladaskrifum er eitthvað sem getur verið mjög skemmtilegt að taka þátt í. Þetta er svona það helsta sem, að, sem að ég myndi vilja segja um stjórnlaðfræðina. Ef að þið viljið sækja frekari upplýsingar, þá bendi ég þarna á heimasýðu grunnámsins þar sem að þið fáið frekari upplýsingar um námið hvernig það er uppbyggt þið getið til dæmið skoða námskeiðinn sem að þið munu taka á fyrsta, öðru og þriðja ári og, og fleira slíkt ef þið eru með okkur spurningar þá getið þið líka haft samband við okkur það er netspjall inn á heimasýðu háskólans Það er hægt að senda tölvupost á nefnundarþjónustu félagsvísundarstu við nemffs.hv.is Er þetta að ringja til okkar? Bóka fjarfund með nefnundarþjónustunni eða spjalla við nefnundur í námunu sem er hægt að gera gegnum heimasíðu háskólands. Þetta er stóra ákverðun sem er framöndan hjá okkur. Umsoknafresturinn er til 5. júni. Ég hveti ykkur eindreiðið til þess að kynna ekkur spennandi námi stjórnvalfræði vel og gangi ykkur vel og vonandi sjáumst við í höst